איך וויל פרעגן פון ר' פנחס א שאלה, איך מעג עס פרעגן ברבים? ווען ר' פנחס דארף רעדן נאך א בעל דרשן, פילט ער אויך אזוי אנגעזעצט ווי איך יעצט? ר' פנחס האט ארויפגעברענגט דעם עולם יעצט אויבן, און אינמיטן די flight גייט די pilot זאגט נעם איבער דעם flight יעצט און ווייטער, וואס דארף איך דא טון? איך ווייס באמת נישט, איך האב נישט קיין ווערטער. אונז האבן נישט קיין ווערטער בכלל נאך אזעלכע דריי טאג, ס'איז נישט דא די ווערטער. זיצנדיג דא, איך דערמאן מיך פון א מעשה'לע וואס איך האב אמאל געהערט, עס קען אפילו זיין דא אין קרבתנו, פון רבי זכריה וואלערסטין זכר צדיק לברכה, האט ער פארציילט אז ס'איז געווען א אינגערמאן וואס האט ליב געהאט צו שיכור'ן, ער האט נישט אויפגעהערט צו שיכור'ן, און ער האט געשיכור'ט און געשיכור'ט, עס איז געווען שרעקליך, מען האט נישט געקענט stop ן, און די גאנצע שלום בית זיינע איז געגאנגען פייפן וועגן דעם, וואס דאס דערמאנט די מעשה אז עס איז געווען אמאל א שיכור ביים אין די צייט פון הייליגן רבי דוד'ל טאלנער, ס'איז געווען א שיכור אין די צייט פון רבי דוד'ל טאלנער וואס האט נישט אויפגעהערט שיכור'ן, און אידן זענען אריינגעקומען צום הייליגן טאלנער זאגן אז די אינגערמאן די גאנצע שלום בית דארטן גייט אין דער ערד, ער הערט נישט אויף שיכור'ן. so די נעקסטע מאל וואס די אינגערמאן איז אריינגעקומען צום רעבין זאגט אים דער רבי, רבי, זאגט אים, אינגערמאן, איך הער זאגן אז ס'איז שרעקליך, דו הערסט נישט אויף, זאגט ער, רבי, ס'איז לשון הרע, ס'הייבט זיך נישט אן, איך טרינק ווי ווי אלע אידן, איך טרינק נישט עפעס, זאגט אים דער רבי, אה, please, די זאך דאס, stop טרינקן ווי אלע אידן, טרינק ווי איין מענטש, די די טרינקן ווי אלע אידן מוז stop ן. דער איד האט נישט אויפגעהערט טרינקן, ער האט געטרינקן קיין עין הרע, נישט נאר ווי אלע אידן, ווי אלע אידן, און להבדיל ווי אלע גוים אויכעט. און זיין ווייב זאגט אים איין טאג, listen, listen to me, מושי, listen very careful, נאך איין נאכט און דו קומסט אהיים שיכור, it's over, איך זאג דיר, איך גיי אהיים צו מיינע עלטערן, it's over, דו קענסט צוריק גיין אין ישיבה, ווערן צוריק א בחור, דאס גייט נישט ווייטער גיין, I promise you, ס'גייט נישט זיין, איך זאג דיר, מער געשענט עס נישט. שוין יענע נאכט, משה איז אויפן וועג אהיים, ער טרעפט צוויי חברים, נו, אפשר גייט מען אריין דא אין ספא, איך ווייס נישט, ער האט פיין געטרינקען. זיין ווייב שלאפט שוין, ער קומט אהיים, ער איז נישט דא אינגאנצן, ער האט נאך געהאט אביסל שכל, נישט אינגאנצן געווען, ער האט נאך געדענקט אז ס'קען זיין אז ס'איז זיין לעצטע נאכט חתונה געהאט, האט ער געטראכט, you know what, נישט קיין נישט קיין פראבלעם, צוגיין צום sink, מ'וועט טרינקן וואסער, אבער נישט איינס, אסאך וואסער, מ'וועט שווענקן די מויל, פון יעדע ביסל דאס, איך לייגן אביסל ליסטערין, אביסל דאס, ביז אינדערפרי דארף מיין ווייב נישט חלומ'ן אז איך האב בכלל געטרינקן וואדקע לעצטע צען חדשים, זי דארף גארנישט וויסן. ער איז צוגעגאנגען צום sink, ער decide ווייסטו וואס, מ'וועט שוין טרינקן נישט אין sink, מ'וועט טרינקן אין dining room, ער האט זיך אנגעפילט א גאנצע א גאנצע pitcher פון וואסער, און ער walk ט אזוי מיט די pitcher, האט זיך נישט געקענט walk ן גראד, ערגעץ אינמיטן האט זיך איבערגעקערט, עס איז געווען א גלאזענע pitcher, די גלאז האט זיך צובראכן, עס האט אים צושניטן די פנים, ער האט געדארפט אזוי שיכור'הייט צוזאמנעמען אלע שטיקלעך לייגן אין garbage, און ער גייט אריין צוריק דארטן אין בית כסא ביי די שפיגל זעהן וואס די מצב איז, זעהט ער אוי וויי, ס'איז צושניטן פון אלע זייטן. נישט געפערליך מיט לייגן bandages, א ווייב וועט מסתמא פרעגן מארגן פרי וואס איז געשען, וועט ער זאגן האט זיך אויסגעגליטשט אויף די שניי, נו וואס קען שוין זיין. ער נעמט ארויס די bandages און ער שטייט ביים שפיגל מאכן זיכער ווי מ'דארף לייגן, אפגע bandage ט ווי ס'איז נאר דא א שניט, אריין אין בעט, ער גייט שלאפן, געענדיגט ויהי ערב ויהי בוקר, ס'קומט אינדערפרי און זי זאגט אים דו קענסט שוין אהיים גיין, it's over, this marriage is done, ס'איז געענדיגט, זאגט זי איך האב שוין נישט געטרינקן ווער ווייסט ווי, דו האסט געטרינקן, דו האסט געטרינקן, זאגט ער וויאזוי ווייסטו, זאגט ער וויאזוי איך ווייס, ווער האט גע bandage ט די גאנצע mirror דארטן אין בית כסא, ווער האט געלייגט די אלע bandages דארטן, דאס קומט נישט א נארמאלע מענטש. אידן קומען צו קרבתנו, לאמיר נישט אויסזאגן די סוד, יעדע איינער קומט צו קרבתנו פאר איין reason, ווייל מיין spouse דארף איינמאל פאר אלעמאל הערן דאס. ס'איז גענוג געווען מיט די צייטן, גענוג געווען. מ'גייט אים מאכן א מענטש, אדער מ'גייט איר מאכן א מענטש, און האפנטליך אויב ער וועט זיין א מענטש, וועלן מיינע קינדער שוין אויך זיין מענטשן. איך בין okay, איך בין געווען ביי קרבתנו three, איך דארף עס נישט. ס'גוט ער זאל עס הערן. Somehow זעמער אונז זייער גוט אין דעם אז ווען אונז האמער א שניט וויל מען לייגן א bandage אויף די מענטש דארטן אין די שפיגל דארטן אויף אים לייגן די bandage. זונטאג ווען אונז האלט מיר זונטאג אין די שעה ווען איינער גייט אריבער די די גאנצע wash machine וואס הייסט קרבתנו, מען הייבט זיך אן כאפן איך מיין אז איך לייג די bandage אויף די נישט ריכטיגע פלאץ, איך מיין די bandage דארף זיין דא, נישט ערגעץ אנדערש. אונז זעמיר יעצט זייער הייליגע מינוטן, זייער הייליגע מינוטן, ס'איז דא א געוויסע סארט atmosphere וואס טוט זיך אפ זונטאג פאר מען גייט אהיים, ס'איז גאר גאר דערהויבן, אויב ר' פנחס האט געזאגט אז דאס איז נעילה, שפיר איך אז נאך אזעלכע ווערטער ר' פנחס האלט מען שוין ביי דעם השם הוא האלקים, ס'איז שוין ממש דארטן הויעך. די פראבלעם איז רבותי אז נאך השם הוא האלקים איז דא מעריב הבדלה cheese cake. און דאס איז עס. און מ'דארף אפילו נישט גיין בויען די סוכה ווייל ס'שטייט נאך פון לעצטע יאר, מ'האט עס נאכנישט אראפגענומען. אונז זעמיר זייער גוט אין הערן דרשות, ווערן inspired, און זאגן פששט ער רעדט צו די זאך, מ'דארף טאקע מאכן א change. רבותי, ס'איז נישט נאר מ'דארף מאכן א change, נאר מ'דארף מאכן א change. מ'דארף טאקע. אונז זעמיר אויך זייער גוט צו זאגן אז מ'דארף טאקע. אבער מען דארף טאקע. די יארמער רב האט מיר אמאל פארציילט, זאל ער זיין געזונט אויף לאנגע יארן, ער איז איינמאל געווען אין קענעדע, און ער האט געדרייווט דארטן, און ער האט געגעבן א פלי אדורך א stop sign, דארטן דאכט זיך אין קענעדע שטייט נישט stop, שטייט arrête, וואס? בארעט אדער ארעט, איך געדענק שוין נישט. מען געבט א פלי אדורך די stop sign און פלוצלינג pull over. Rabbi! זאגט ער, why did you pull me over? You didn't stop! זאגט ער, why should I stop? איך דארף דאך אנקומען דארטן, וואס? זאגט ער, no, there was a stop sign. זאגט ער, so? קוק, דארטן דא א sign, drink Coca Cola, נו גייסטו גלייך טרינקען Coca Cola? איך מיין, דארטן דא א sign, fly Air Canada, גייסטו גלייך קויפן א ticket פלי? מיט די צייט וועט מען זען אז נעקסטע מאל כ'וועל וועלן טרינקען וועל איך געדענקן צו גיין קויפן Coca Cola. כ'וועל דארפן פארן קיין קע נ נעמען Air Canada, נו אז ס'שטייט stop sign דארף מען יעצט סטאפן, מיט די צייט ווען כ'וועל דארפן אהיים קומען וועט מען סטאפן אבער נישט יעצט. ס'דא געוויסע signs וואס דאס איז נישט קיין sign וואס מיט די צייט טוט מען. Fly Air Canada איז ווען דו האסט אן צייט עס צו פארן Air Canada. Drink Coca Cola מיט די צייט טרינקט מען. Stop signs דארף מען יעצט טון. ווייל עס נישט יעצט טון די stop sign קען עס זיין dangerous. אונז הערן אין קרבתנו זייער אסאך messages, אבער ס'איז definitely דא די stop sign message וואס דו האסט געהערט. פון די אלע מורא'דיגע שיינע תורות וואס דו האסט געהערט אין קרבתנו, פששט א שיינע משל געווען, wow, די מעשה inspiring, די זאך, יא יא איך ווייס. לויף נישט אוועק פון די stop sign וואס דו האסט געהערט. צווישן די אלע דרשות האסטו עפעס איין זאך געהערט וואס דאס איז געווען א stop sign און דאס סטאפט מען גלייך. מען ווארט נישט ווען כ'וועל האבן צייט וועל איך סטאפן, ווייל אויב עסטו ווארטן, ס'איז מעגליך אז דו עסט נישט סטאפן קיינמאל, און דו ווייסט אז דו דארפסט עס סטאפן, לאמיר עס קענען מאכן יעצט. אונז הערן זיך צאם דא אזויפיל זאכן, איך זאג עס אלעמאל, ווייסט א מענטש וואקט ארויס פון קרבתנו צו די parking lot, ס'איז אזא walking MP3 וואס וואקט, הונדערט שעה פון דרשות געלאודעט. ווען גייט ער עס נאכאמאל הערן? קיינמאל נישט. קודם כל ס'ליגט. אונז דארפן קענען נעמען די איינער זאך, די איין זאך וואס דאס דארף איך טון. ווייל אז נישט גייט מען קומען אהיים און okay ס'דא אזויפיל זאכן, okay life is back, געגאנגען עס קומט שוין חנוכה, let's go, so ווי איז די חנוכה party, ווי איז די, און ס'איז א גוטן טאג. אונז דארפן קענען טרעפן די איינע זאך, כ'קען זאגן א אינטערעסאנטע מעשה וואס איז געווען, קרבתנו forty plus, א האלב יאר צוריק פונקט, ס'איז זונטאג, מ'האלט פונקט אזוי ווי יעצט, מ'ענדיגט די גאנצע זאך, מ'גייט ארויס, און פאר איך פאק מיך ארויסצוגיין, קומט צו צו מיר א איד, ער זאגט מיר, מרדכי, אונז זעמיר שוין דא דריי טעג, כ'האב דיר נאכנישט געטראפן, איך וויל איך וויל דיר יעצט געבן נאר א גריס, א גריס פון וועמען? פון דיין בחור, דיין וועלווי. ווי כ'האב א בחור וואס לערנט אין סקווערע שטעטל. זאגט ער מיר, איך וויל דיר נאר זאגן, די עפל פאלט נישט ווייט פון בוים. זאג איך אים, ס'הייבט זיך שוין אן, okay. זאג איך אים, וואס איז יעצט? איך זעה דאך שוין וויאזוי דאס פארט. זאגט ער מיר, ניין, איך וועל דיר זאגן, ס'איז, ס'איז, ער איז א בא'טעמ'טער בחור. זאג איך אים, פארוואס? זאגט ער, איך וועל דיר זאגן, איך drive מיין קאר אין סקווער, יעצט זיין ישיבה איז איין עק סקווער שטעטל, און אינמיטן טאג איז בחורים גייען צו די dormitory, די אידן פון סקווער ווייסן וואס מיינט ninety one, מען גייט צו ninety one, שוין איז דא בחורים וואס דארפן א היטש, שוין איז דער בחור, דיין בחור שטעלט מיך אפ, צו איך קען אים געבן א היטש צו ninety one, יא קום אריין, קומט אריין די קאר, שוין נאך א מינוט צוויי זאגט ער פאר דעם driver, איך קען דיר בעטן עפעס א טובה? יא וואס? און דא הייבט זיך אן די typical בחור'ישע זאך, די ישיבה האט יעצט א קאמפיין צוויי דריי טעג און יעדער בחור האט זיך מחייב געווען אריינצוברענגען אזויפיל אזויפיל געלט, און די איינציגסטע וועג ווי איך קען בעטן איז אדער אויפן טעלעפאן אדער מענטשן דא, שייך צו באקומען אפאר דאלער? יעצט דער אינגערמאן זאגט מיר איך ווייס שוין פארוואס איך האב מיך גענומען צו דיין זון, איך געב אים א זאג, האלא מלאך, דו דארפסט נישט מיין געלט. פרעגט מיין בחור פארוואס נישט? דו ביסט ר' מרדכי מלאך'ס זון, דארפסט עס נישט האבן. און דער בחור פרעגט וואס האט דאס אז מיין טאטע איז ר' מרדכי מלאך מיט דעם וואס איך דארף יעצט געלט, ווי ווי קומען זיי זיך צאם? און דער אינגערמאן זאגט, איך ווייס נישט וואס איך האב געשאסן די statement, איך האב געזאגט אזוי, הער מיך אויס, ווען יעדער איד אין כלל ישראל וואס האט אמאל enjoyed פון דיין טאטע אפילו איין joke, איין ווארט, שיקט א penny, דארף די ישיבה נישט מאכן קיין קאמפיין. so מאך דיך נישט נאריש, okay? דארפסט נישט מיין געלט. do what you have to do. צו ס'האט געמאכט sense וואס איך האב אים געזאגט, זאגט מיר די גמרא, איך ווייס נישט, איך גיב מיר א שיס, לאז מיך אפ, okay? גיי שאף צאם. okay, און מ'פארט ווייטער, דער בחור איז שטיל. ביז קומט דארטן אן, און דארטן אויף ninety one וואשינגטאן, מיין בחור וויל ארויסגיין, געט זיך א רוף אן צו דעם driver, האסט אמאל געהערט א שיעור פון מיין טאטע? זאגט ער, יא, איך קען האבן א penny? ער זאגט מיר, איך מוז דיר זאגן דעם אמת, ער האט מיר אזוי געמאכט לאכן, איך האב אים געגעבן א פופציגער. כ'האב געהערט די מעשה, כ'האב הנאה געהאט אביסעלע, שפעטער כאפ איך מיך, דו ווייסט, מכל מלמדי השכלתי, ווייסט מ'קען זיך אפילו לערנען פון א אייגן קינד אויך אמאל, אויב מ'וויל דווקא. מיין זון האט מיך אויסגעלערנט א מורא'דיגע נקודה דא. לאמיר כאפן, דער בחור גייט אריין אין א היטש. יא, איך קען מיין בחור, די ערשטע צוויי מינוט טראכט איך זאל יא משוגע מאכן די driver נישט, let's go for it. מען גייט אים משוגע מאכן. יעצט מיין זון האט א vision, איך גיי יעצט ארויסנעמען פון אים וויפיל געלט, איך גלייב נישט אז זיין פלאן איז געווען מער ווי פינף דאלער, יא, מערסטע. לאמיר גראדזשענען, און הייבט אן גיין קאמפיין, דער אינגערמאן וואוינט אין שטעטל, ער האט שוין מסתמא געהערט די זעלבע ניגון היינט אליינס פופציג מאל פון בחורים, ס'איז גארנישט ניי, שוין. וואס טוט דער אינגערמאן? ער געבט אים אזא קנאק אפ, מאך דיך נישט משוגע, okay? נישטא, לאז אפ, נישט מאכן קיין געלט, ס'איז over, געענדיגט. so וואס דארף מיין זון יעצט הערן? צופאטשט, it's over, קען נישט מאכן געלט. ניין, ער האט געזען אין די מעשה א penny. ס'איז דא דא א penny אין די מעשה. לאמיר גיין פאר די penny. און די penny האט געמאכט פופציג דאלער. אונז האבן זייער אסאך מאל אין אונזער לעבן וואס אונז פילן, okay, forget it, ס'איז it's over, ס'איז נישט דא. זוך די penny אין דער מעשה. גרויסע ביזנעס לייט זיצן דא און זיי ווייסן פון דעם סוד. any זאך וואס פאלט דורך אבער ס'איז דא א penny, מאך די penny. ווייל די penny גייט וואקסן. גיי פאר דעם penny. זייער אסאך מאל מאכט זיך ווען מ'גייט אהיים פון קרבתנו וויל מען זיך מקבל זיין אסאך קבלות, אסאך זאכן, און איך וויל ענק זאגן אז ווער ס'טוט דאס זאל וויסן ער באקומט full support פון די יצר הרע, ווייל ער וויל אז דאס זאלסטו טון. די חזל זאגן טוב מאוד זה יצר הרע, די יצר הרע זאגט פאר א מענטש א גאנצע צייט זיי נישט גוט, זיי זייער גוט, ווייל ווען דו ביסט זייער גוט, ביז אין א טאג ביסטו צוריק ביי מיר. לאמיר קענען נעמען דעם penny. אבער נאר יענץ זאל איך מיך מקבל זיין? יא, נאר יענץ. אביסל בעסער, אביסל מער פארשטיין דעם קינד פון היינט און ווייטער. אביסל מער פארשטיין דיין בני בית. אביסל מער פארשטיין זיך אליינס. אביסל מער טון די און די נקודה. זיך קענען מקבל זיין א קלייניגקייט. וואס איז מיט קביעות עתים לתורה? וואס איז שלעכט צו מקבל זיין עפעס מער צו לערנען? איך וויל איבערגעבן אז די גרויסע גאון פוסק ר' מעכל שטיינמעץ זאל זיין געזונט, סקווערע דיין אין בארא פארק, האט געבעטן איבערגעבן אין קרבתנו אויב מ'קען זיך מקבל זיין צוויי הלכות לערנען יעדן טאג אינדערהיים מאן און ווייב, צוויי הלכות, פשוט אלף בית פון אידישקייט, אלף בית פון אידישקייט, און אסאך טראכטן יא אויף מאל כ'האב מיך שוין מקבל געווען די זאך, העלא, דו זיין surprised וואס ס'שטייט דארטן אין יענע הלכות, הלכות האסטו שוין אפאר מאל אין דיין לעבן אזוי געלערנט פון אויבן, ניין אז ס' actually שטייט אין הלכה מ'דארף טון די און די זאך, הייב אן עכט זיין א איד, הייב אן touch ן די זאך. ס'האט מיר א איד געזאגט, ווייסט וואס מ'דארף רעדן די מיני דרשות פון פארשטיין די קרבת אלקים, דו ווייסט דער בעל שם הקדוש האט געזאגט פאר די פטירה, נאך די אלע השגות וואס ער האט משיג געווען, נאך אלעמען בין איך א נאר און איך גלייב, that's it, זאגט ער מיר, דאס איז עס, מ'דארף זיין, מ'דארף געדענקן די ווערטער פון בעל שם. זאג איך אים, פארוואס האסטו נישט געהערט אין די ווערטער אז דער בעל שם האט משיג געווען השגות? פארוואס פארשטייסטו אז דו קענסט יעצט ביי 23 יאר אלט זאגן וואס דער בעל שם האט געזאגט צום סוף פון זיין לעבן? סאו דו מאכסט א חשבון, פארוואס דארף איך אריבער גיין וואס דער בעל שם איז אריבער, לאמיך יעצט אנהייבן. ניין, דער בעל שם הקדוש, נאך אזויפיל ארבעטן, איז ער אנגעקומען מיט זיין שכל צו פארשטיין אז איך וויל זיין א נאר און איך גלייב. דו ביסט א נאר. דו ביסט נישט אנגעקומען. דו מיינסט טאקע אז דער בעל שם הקדוש האט געדארפט ארבעטן אזוי שווער אנצוקומען צו זיין אזוי ווי דיר? דאס הייסט נאך אזויפיל יאר דער בעל שם האט געארבעט איז ער אנגעקומען אזוי ווי די פערד אין שטאל וואס איז א נאר. ניין ניין, מען דארף שווער ארבעטן אנצוקומען צו זיין דער נאר. אנהייבן לערנען צוויי הלכות יעדן טאג, פשוט simple אורח חיים, פשוט הלכות, זיין א איד, זיין א איד, מען דארף אויפשטיין אינפרי, השכמת אדם בבוקר, אריבערגיין ציצית, תפילין, צוויי הלכות א טאג, ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך, רבותי, לאמיר זיין זייער קלאר, אונז זעמיר אלע אין ביזנעס, אונז וואוינען אין United States of אמעריטשקע, קען נישט זיין קיין בעסערע נאמען ווי ר' פנחס האט גערופן א בית משוגעים, קען נישט זיין בעסער, ס'ברענגט ארויס אלעס. איינער האט מיר אמאל געזאגט, ס'איז היינט דא אזא מין ווארט וואס מ'רופט מ'זאגט אויף איינעם, איך ווייס נישט, א נייע ווארט די לעצטע פאר יאר, דער איז דאך א אורח, יא מ'קען די ווארט אורח? דער איז דאך א אורח, איך זאג אלעמאל אז הכנסת אורחים איז היינט אסאך א שווערערע מצוה ווי אמאל, ווייל אמאל האט עס געמיינט א גאסט, היינט מיינט עס א אורח. so איז רבי יעקב יוסף לאנגזאם האט מיר אמאל געזאגט אז דו ווייסט דער וואס האט געמאכט די ווארט אורח, וועט פון גן עדן נישט ארויסגיין, פארוואס? ווייל אמאל, האסט געהאט אמאל א מענטש אין דיין לעבן אזא פגע, האסט נישט געהאט גענוג קללות צו זאגן אויף אים, אזא פערד, אזא טיפש, א כפל שמונה'דיגע מערת המכפילה, א א געקומען איינער, האלא, ארבעט נישט דא שווער, ער איז א אורח, אראפגעלייגט א גוט, מ'קען גיין ווייטער, גיין צו די נעקסטע נושא. ר' פנחס האט זייער גוט געזאגט, בית משוגעים, דאס איז עס, ס'איז א משוגעים הויז. רבותי, נח האט געהאט א גרויסע תיבה פון דריי שטאק, אונטן געווען די garbage, אינמיטן די בהמות, חיות ועופות, און אויבן די מענטשן. האט איינער אמאל אריינגעטראכט וויפיל מענטשן געוואוינט סך הכל אויבן אויף די דריטע שטאק? א גאנצע שטאק אזוי גרויס ווי אונטן פאר די בהמות חיות ועופות, אונטן פאר די garbage, וויפיל מענטשן וואוינען דארטן? אפאר מענטשן, נישט קיין סאך, נח, זיינע קינדער, די שנירן, דאס איז די גאנצע מעשה, ס'איז א קליינע משפחה. און די קשיא איז נאך שטערקער, ווי איז נח מיט זיינע קינדער געווען רוב שעות אין טאג? זיי זענען געווען אויפן צווייטן שטאק. רוב צייט אויפן צווייטן שטאק. זיי זענען געווען busy געבן צו עסן, פירן די בהמות, חיות און עופות. יעצט יעדער איינער עסט אין א צווייטע צייט. ס'נישט דא lunch time, one thirty, אלע בהמות חיות עופות, נעמטס french fries, ס'נישט דא אזא זאך. דער טייגער עסט יעצט, דער לייב גייט עסן א האלבע שעה ארום, דער גייט עסן נאכמיטאג, דער עסט פארמיטאג, ס'טוט זיך, ס'זעט אויס ווי א ישיבה גדולה ווען ער עסט פרישטאג. האלט מען שוין לאנג נאך supper. ווי זאגט מען איינער, וועסט אלעמאל זען אין בארא פארק צוויי אידן גייען צום דאווענען, איינער לויפט און איינער גייט שטאט. דער וואס גייט שטאט גייט יעצט צו די לעצטע מנין מנחה. דער וואס לויפט לויפט כאפן די ערשטע מנין מעריב. אלעמאל אזוי. נח מיט זיינע קינדער זענען א גאנצע צייט אויפן צווייטן שטאק, פארוואס האט מען געדארפט א דריטע שטאק? וואס פעלט אויס א דריטע שטאק? א גאנצע שטאק? וואס איז געווען רוב צייט ליידיג? מ'איז אלע געווען אויף די צווייטע שטאק. איי האב איך געהערט א תירוץ. דער תירוץ איז, ס'קען זיין אז נח מיט זיינע קינדער האבן טאקע געארבעט א גאנצן טאג אויפן צווייטן שטאק, אבער דער אייבערשטער האט געוואלט דערמאנען פאר נח, ס'קען זיין דו ארבעטסט דארטן, דו וואוינסט נישט ביי דיין ארבעט, וואוינען וואוינסטו אויבן. וואוינען וואוינסטו אויבן. קען זיין דו ארבעטסט מיט בהמות, חיות און עופות א גאנצן טאג, אבער דו ווער מער נישט קיין בהמה און ווער נישט קיין חיה, דו וואוינסט אויבן, דו וואוינסט נישט מיט זיי צוזאמען. און זיצט מען דא און דארף זיך מאכן א חשבון, מיט וועמען האב איך חתונה געהאט אונטער מיין חופה? מיט מיין דזשאב אדער מיט מיין בני בית? מיט וועמען האב איך חתונה געהאט? ווי וואוין איך? so מען דארף ברענגען פרנסה, אמת, און ס'איז stressful, און ס'איז, אמת, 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 דו וואוינסט נישט דארט, ביסט נישט חתונה געהאט מיט דיין ביזנעס, ביסט חתונה געהאט מיט דיין חשוב'ע לעכטיגע בני בית און מיט די קינדער, מיט זיי ביסטו, דאס איז דיין הויז, וואוין נישט מיט די בהמות חיות ועופות. און מען זאל וויסן אז די קינדער באמערקן דאס, די קינדער באמערקן דאס. מען הערט אזויפיל קרבתנו tips מיט זאכן, מען דארף אלעמאל געדענקן, די אלע tips מיט די אלע עצות פאר די קינדער קומט נאך אלץ נישט צו צו אונזער אייגענע behavior, אונזער אייגענע התנהגות, אסאך העכער פון וואס דו גייסט זאגן פאר דיין קינד וואס צו טון, אסאך העכער פון דעם איז וואס דו טוסט אליינס. דיין קינד הערט אסאך העכער וואס ער זעט פון וואס דו האסט אים אריינגעזאגט. איך וויל ענק פארציילן א דוגמא וואס מיינט א קינד באמערקט אויף א טאטע זאכן, און מיט דעם וועט מען מסיים זיין, מיט דעם וועט מען טאקע מסיים זיין. איך האב מיך פשוט דערמאנט פון די מעשה ווייל ס'איז יעצט פרשת וישב, ס'איז זונטאג פרשת וישב. אין מיין געגנט וואו איך וואוין, נישט ווייט פון וואו איך וואוין, איז נעבעך אוועק א יאר צוריק, שוין אביסל מער ווי א יאר, איז אוועק א פרוי, א יונגע פרוי נעבעך, האט זיך געמוטשעט א שטיק צייט מיט דעם ביטערן פעקל וואס קיין שום איד זאל נישט וויסן פון דעם מער, און איז אוועק פון די וועלט, און ס'איז געבליבן א טאטע מיט קינדערלעך אינדערהיים, א אלמן מיט יתומים, און איך קען דעם טאטן, דער טאטע איז א א א. איך האב נישט די הגדרה אויף אים, א מענטש וואס איך קען אים שוין אסאך יארן, פרייליכע מענטש, א לעבעדיגע מענטש, א איד מלא שמחה, פול מיט אזויפיל positivity, אזויפיל, און איך געדענק ווען זיין בני בית איז קראנק געווארן, איך האב אזוי מורא געהאט ער זאל נאר נישט פארלירן דעם שמחה, זאל עס נאר נישט פארלירן, אבער כ'האב געזען נישט נאר האט עס נישט פארלוירן, מען האט געהערט פון ר' פנחס דעם שבת א לשון פון דעם יונגערמאן חנניה עליו השלום וואס ער האט געזאגט, איך האב נישט געטראפן דעם אייבערשטן אין שפיטאל, איך האב אים מיטגעברענגט פון דערהיים, מען האט געקענט זען קלאר דער אינגערמאן האט אסאך געארבעט אויף זיך אז ווען ס'קומט אזא צייט, און דא נעבעך איז די פרוי אוועק און דער אינגערמאן בלייבט נעבעך אליינס. און איך האב ווייטער גע follow ט דעם אינגערמאן, איך האב ווייטער געזען, איך זאג אים באמת, איך האב נישט געהאט קיין ווערטער, ס'איז שווער צו גלייבן אז אין twenty twenty four דרייען זיך אינגעלייטלעך, שטילע אינגעלייטלעך, פשוט דערהויבענע עובדי השם, וואס די בעל שם הקדוש מיט זיינע תלמידים וואלטן זיך נישט געשעמט מיט אזעלכע אינגעלייט. איך האב געוואוסט אביסל ווי די מצב זעט דארטן אויס אין שטוב, האב איך אנגענומען א שטיקל מנהג, ווען איך האב געקענט, פרייטאגס נאכטס נאכן סעודה אריינצוגיין דארט און מאכן אביסל פרייליך. אריינקומען, לעבעדיג, מיט געזעצן, ארויסגעלייגט אביסל lollies מיט popcorn אויפן טיש, געזינגען אפאר ניגונים, און פארשטייט זיך מען ווארט, נו, מלאך, עפעס א גוטע מעשה, א גוטע געדאנק. פאריאר פרשת וישב תשפ ד האב איך געזאגט א געדאנק, און מיין גאנצע reason צו וואס איך זאג די געדאנק ווייל איך האב געוואלט עפעס אויספירן אז די קינדער זאלן הערן. מיין געדאנק איז געווען אזוי, נישט מיינס, איך האב נאכגעזאגט וואס איך האב געהערט פון מיין טאטן אסאך, מיין טאטע פלעגט מיר זאגן, עס קוקן אין די תורה, איז דא זייער אסאך אין די תורה וואס די תורה רופט זיי אן צדיק, יא נח איש צדיק, דער איז אוהבי, ס'איז דא איינער אין די תורה וואס די תורה רופט אים א successful מענטש, א איש מצליח, okay, success איז שוין א זאך וואס יעדער איינער וויל וויסן, וועמען רופט אן די תורה successful? מ'וועט אדורכגיין די גאנצע תורה פון בראשית ביזן סוף, ווער האט זוכה געווען? צו באקומען א stamp פונעם אייבערשטן אליינס, see this guy? You successful dude. ווער איז דאס? לא פחות ולא יותר, יוסף הצדיק, נישט ווען ער איז געווען משנה למלך אין מצרים, און אויך נישט ווען ער איז נאך געזעצן ביים טאטן און געלערנט עגלה ערופה, נישט דעמאלטס און נישט דעמאלטס. דו ווייסט ווען די תורה גיבט אים די טיטל successful? ווען ער זיצט אין א פארמיאוס'טע תפיסה מיט די ערגסטע מענטשן וואס אפילו מצרים פארשטייט שוין אז זיי באלאנגען אין א תפיסה. דאס איז עפעס די העכסטע וואס קען זיין. מער lower פון דעם גייט שוין נישט. דאס איז די דאס איז די lowest. איך געדענק איינמאל אלס אינגל איך האב באקומען א zero אויף מיין בחינה, אויף א טעסט. איך גיי צו מיין רבי רבי איך האלט נישט אז איך deserve א zero. זאגט ער מיר ר' מרדכי איך האלט אויך נישט אז וואס זאל איך טון? מען קען נישט גיין lower. דאס איז עס. דאס איז עס. זאגט די הייליגע תורה, נישט מער נישט ווייניגער, אז אין דער תפיסה דרייט זיך א יוסף'ל, א לעכטיגער בחור, א הייליגער בחור, וואס קומט פון יעקב אביני'ס הויז, מען האט אים אריינגעפאקט אין די ערגסטע, kidnapped, זיצט אין א תפיסה, און איך האב נישט קיין בעסערע נאמען אויף אים ווי איש מצליח, עטס פארשטייטס אזא מעשה? דו ווילסט זאגן אז יוסף איז געווען א א מקבל יסורים באהבה? say it, ויהי יוסף מקבל יסורים באהבה ובדמיה, בקיצור אלץ וואס שטייט אויף יעדן מצבה אין הר המנוחות, קומט אסאך מאל הר המנוחות זעסטו א מצבה פון 35 שורות, און אונטן שטייט יותר לא נוכל לתארהו כי כך ציוה בצוואתו. מ'קען נישט שרייבן מער, איז געשריבן אין צוואה מ'זאל נישט שרייבן אויף אים מער. ס'איז שוין נישט דא ווי, די נעקסטע line איז שוין אויף די נעקסטע קבר. שרייב אויף יוסף אז ער איז געווען א ירא שמים, שרייב אויף יוסף אלע גוטע זאכן. מצליח? successful? האב איך געהערט פון מיין טאטן, דו ווילסט וויסן וואו שטעקט זיין הצלחה? איך וועל דיר זאגן וואו ס'שטעקט זיין הצלחה. שר המשקים שר האופים האבן געהאט א ביטערע חלום, היינטיגע פרשה. זיי שטייען אויף אינדערפרי מיט די נאז אראפ, און יוסף פרעגט זיי זייער א שטארקע קשיא, איך גלייב אונז אלע וואלטן געפרעגט די זעלבע קשיא, מדוע פניכם רעים היום, טייטש, פארוואס איז ענקער פנים עפעס אזוי שלעכט היינט? wait a minute. זיצן צוויי מענטשן וואס זענען אמאל געווען שרים ביים ביי פרעה. ווייסט וואס דאס מיינט? מען זעצט אריין האנטער ביידן אין יא, ווייסט ווען מען זעצט אריין די גרעסטע שר אין תפיסה? He's done for his life. דער מענטש וואס איז נעכטן געווען דער שר המשקים ביים קעניג, שר האופים, זיצן אין א dungeon. און יוסף הצדיק וואונדערט זיך עפעס איין טאג, עי, וואס איז געשען אז היינט זענט עטץ עפעס אזוי אנגעזעצט? דו וואונדערסט זיך פארוואס אונז זענען אנגעזעצט? זאג מיר, פארוואס זאל איך זיין happy? וואס דארף איך מאכן happy? אבער איין זאך רבותי, אין די ווערטער מדוע פניכם רעים היום ליגט באהאלטן אז נאר יענע טאג זענען זיי געווען אנגעזעצט, יעדן טאג זענען שר המשקים און שר האופים געווען אין א גוטע mood. ווער האט זיי געמאכט אין א גוטע mood? ווער האט זיי געמאכט פילן אזוי גוט יעדן טאג? יוסף. יוסף איז פונקט אזוי אין צרות ווי זיי, און יוסף הצדיק, זיין, היינט רופט מען עס זיין energy, וואס ער האט ארויסגעגעבן פון זיך איז געווען אזוי שטארק, אז די מענטשן ארום אים, וואס זענען מער אנגעזעצט ווי אים, זענען געווען פרייליכע מענטשן. עד כדי כך פרייליך, אז ער קען זיי confront ן איין טאג פארוואס היינט איז עפעס נישט אזוי גוט. דאס איז א איש מצליח. דאס איז א איש מצליח. ס'קען נישט זיין קיין מער successful מענטש ווי א מענטש וואס קען זיך טרעפן אין די ערגסטע מצבים, און נישט נאר ער איז פרייליך, נאר ער גיבט ארויס פון זיך אזא פרייליכקייט ארום זיך. אלע זוכן success, יעדן טאג עפנט מען אויף די לוח הציבור, די שליסל צו success! וואס? מאך דיר דאס און חובץ דיך אן און צאל מיט payments און פאל אריין אין נאך א גריב, וועסטו זען און זיין successful מיטן אייבערשטנ'ס הילף איין טאג. ניין, די תורה זאגט אונז אויס ווער איז successful. Successful איז דער מענטש וואס אין יעדע מצב וואס ער איז, זעט ער געשמאקייט. פיין, די תורה זאג איך אין יענע משפחה, און איך גרייט מיך אן ארויסצוזאגן מיינע נעקסטע ווערטער וואס איך וויל זאגן, אבער וואס זאל איך טון, איך האב עס נישט געקענט זאגן, ווייל די 11 יעריגע יונגל דער יתומ'ל וואס איז געווארן א יתום קוים צוויי חדשים פארדעם, האט מיך אויסגעכאפט. ער גיבט א זאג דריי ווערטער, אזוי ווי טאטי. איך האב געהאט א גאנצע פלאן וויאזוי איך גיי זאגן פאר די קינדער, קינדערלעך, עטס זאלט שאצן וואס א טאטע עטס האטס, עטס האטס א טאטע וואס דאס איז ער, איך האב נישט געדארפט טון די זאך, א 11 יעריג אינגל גיבט א שריג ארויס, wow! אזוי ווי טאטי! מען דארף מסביר זיין פאר קינדער ווער זייער טאטע איז? מיינסט קינדער זעען נישט ווער זייער טאטע איז? קינדער ווייסן ווער זייער טאטע איז. יעצט איך קען דעם אינגערמאן, איך גלייב נישט אז דער אינגערמאן האט איינמאל געזאגט פאר די קינדער, קינדערלעך, מען דארף זיין פרייליך, איך ווייס פארלוירן א מאמע, לאמיר זיין פרייליך. איך קען דעם אינגערמאן, איך גלייב נישט אז ער האט עס געזאגט, און וואלט עס יא געזאגט וואלט ער זיכער עס נישט געהאלפן. נאר דו ווייסט ווי די קינדער האבן אויפגעפיקט אז דאס איז עס? ווייל ער איז. נישט ווייל ער זאגט, נאר ווייל ער איז. קינדער ווייסן וואס די טאטע איז, און קינדער ווייסן וואס די מאמע איז. אונז זעמיר אפשר געקומען צו קרבתנו מיט זייער אסאך פלענער ווי אזוי אונז גיימיר מחנך זיין דעם דור העתיד פון כלל ישראל, און אונז גיימיר אוועק וויסנדיג וואס מען איז, וואס גייען קינדער זאגן ווער ער איז, ווייל וואס דו וועסט נאר זאגן וועט נישט זיין אזוי שטארק און הויעך ווי וואס דו ביסט. לאמיר אונז קענען מיטנעמען די אלע זאכן וואס אונז האבן גענומען, לאמיר עס קענען צאמפאקן און אהיימפארן, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף, די קליינע קבלה וואס אונז האבן זיך מקבל געווען דא, דאס וועט זיין די קליינע לעכטעלע וואס ביי יום טוב חנוכה וועט עס אויפשיינען פאר אלע אכט טעג, און זיין שטענדיג פרייליך און זען נחת און כל טוב, אמן.